Éyong asese ô amu a ne ngang naa bera tobe amu a mbe ôkua naa môr ase môr a bisô, môr a ne môr a minsili. A sili. Afe a bo naa bôr be ya bôr di ba yem afe abuiñ mam, ve, a sili. A se ki faa bera bo aval é mbe ôkua, é se ki faa bera a boban. Bi dzalane ve naa bi yeghe naa é bo akakh awu, amu minkôman mizing mi wuyang. Nge nkobe ô wéñ, é moan mbôr a ne a nkobe té, ñe a wu wa fe. Ba bele moan ékang. Baa vaghane ki ñe. Amu da peghe nkobe-kôba, ô se ki ñe mebele. Da bele ngang minkang fe bo bevokh ndamben fe é bevokh ba bèè fe mina akal. Me ne wule naa me ñine medzô me mine. Me ne moan ésaa bèñ alum a makh me ñing. Me too mo ngoan ésaa bokh amu me too ônum ngoan ye mesomo me too éyiè. Méé ki a bo é ndan, méé beran, ave me beran. Éde me dzô naa, me ne menii môza menii, me lui, mi ya minsô, bo wu ôyôp akal mekèñ, bo dzi ôsi akal mbilokh, ékulu ya mbôrô mendzim ôshiñ ma nyi. Ya. A sia ma minii, bii soan bia sili wô naa, Ô mana bia lôt é mbôlô nô, é maa maa, maa wuyang. Éyong bia ka dzaa bong di, bia kôane fe abong. Éyong bia ka dzaa bong di, é bong be ne wé ba kobe fulasi. Maa maa fedang, mebaa maa fedang. Befam be ne a dzaa, bese baa tobe aval baa, ye ba fakh ba ñu meyokh, ye ba fakh ba ñu yam. Ye ba fakh ba bo nko'o éles be ne bo aya naa be bele abo maa aval me mbe éyong bi nge suma naa bi nge so ane ôkua? Akiba bi nge é mam ma ma wuyang me se ki faa me mbe. Éfiè da vane mam ôwu biè é ne abeng. Abeng. Naa é mam maa me bera bo aval me mbe, bi berane fili ngang. Ngang édzi ba lèè a fulasi naa respect. Amu naa é bo moan ékang, moan ma dzô naa. Bia. É dzôm da djié é mam mesese bia bo é ne ngang. Éde mi yene naa ba dzô-dzaa naa, Ña mbôrô a kebe ya mo. A ze ki ya? A ze ki naa éyong ngeng. É môr a ne mo ntôô a ne wulane ngim édjiè, ma me mini mo édjiè. É môr éñe a bere ma a ne péril édjiè, ma laa ve be laa. Ngang, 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 édzi da yiène a tobo, amu naa ngim édjiè a yuène me bidokô. Ma yebe amu éñe a ne mo ntôô. Ma yebe dzang péril djiè bidokô amu éñe a ne mo dzang. A mvus. Ayong ngang té da wulu déé ve naa mam mesese me bo ve sôsôe. Nge a bo ane a bene ñi naa édedaa nto é mam ému, kômô mam me bele, mam me bele mebîn. Me tugha kobe naa, A nto naa ma yiène mborane me mvus bidokô. Édi da yiène éde alé, nko'o ôse ô bele vôm wa si tong. Éyong môr y'ôyô aa ka ki, a yem naa me ne ñamôrô. Kôm mam me bele mebîn, ba dzô bôr di naa é mbôr a bele ya akôbô. A ntoo fe naa é mbôr a ne mo ntoo maa ye wiè fe ñe bidokô. Ka bèñ do alé nga? Ke dzaa é tsam ya? Dzaa é tsam ya biè. A too naa nge bi too akang naa mbôr sese a kang amu Min ma sili naa ntôô zé ya wiène bidokô ke dzaa sese amu ne obligé ni nye a wulu fôt aval bôt besese ba kumu. É mbôr nye a ne memvuiñ nyi, ke nye a ye faa bele é mbôr nye a ne a bele nye a mvus. Éde be wula dzô naa, Ma, ma me ne ézizang, me se bo naa me djié meyôm, me djié fe meyaa. Donc, é dzôm da dang bia wiñ é mam ma bong di, é ne, adzô dzam, adzô abeng. Nge é se ki fe, nge é se ki fe. Amu naa, wa étam, nge étam a ne mam mebèñ. É dzôm da dang mbeng é ne mbeng ayong wa kang. A bo ôsu, a bo ô mvus, meme mbôrane ô mvus ñe a ñe a yiène fa ngang, amu ngang é dzaa da wiñ moan bôt. Ngu mbôr a bo wa kang, ô wokh ôsoan. Ngu ôsi a wokh ôsoan, ô bo é dzam bôr ba sebe. Éde ma bunu naa, nge bi bera buane ému naa a bo naa a bera bo aval bi mbe melu mvus, ngang é bera a tobo. Se naa bôr di, a nto naa, moan ñe a lebe a lebe ésaa. A djié. Ane moadzang ézing a wulu a dzô-dzô di, naa a yebe wa sôô ye ngevé-ngevé, ba dzô naa, Bôr beñabôr be tsama, bong be kôm. Ok. Ye a nga sôô naa, Kaa. Ngang da yene a tobo. Amu naa, éyong ba dzô nkobe waa, ma dzô naa, Ñamôrô aa kebe. A bo afe nge ñamôrô a kpe mo, baa ye ki ñe a lere ôsama Aba. abé été. Beñabôrô mvoa béé fe ñe a ke dzô naa, Hum! A ñuè mbôt, é dzam ô va bo di, a ye bo mbeng. Soan é kuiñ ngem. Soan é kuiñ ngem. A ta'a bera bo aval été, amu se ki wa k'a bo adzô té. A ye faa bo va ayong ngen, amu ngang da lura fe édzing ya ñô. Amu naa ayong té, mbemba môr wa yem fôghô, be wa dzô naa, Kele tuni Ésua. Ésua. Kele tuni é mboran ôsu, amu éñe a tira yen, éñe a tira wokh n'nôm ôkuba Along. Donc ma buine naa, naa é mam ma me bera bo ane me mbe mvus me boak awu, me mbere na tele ngang ézizang bia besese. Boan be kang béésaa, boan be kang beniè. Ma buine naa, é ne fe ndzôane akal lare Nzame été, naa boan be kang béésaa ya beniè nda ye melu meba a bo abuiñ. É bôr be ne mvus, be kang é bôr be ne ôsu. A yiène fe naa, é bôr ba be ne ôsu, ba be kang fe é bôr be ne mvus, amu mbôr ésese a ne moan mbôr. Ma bune ngang ngang. Nge nge bera ñing é mam ma me bera yem a. A tobo. Ke me nga ke na nlang naa ane ma me ntoo a bia bong di ya bi bitôbô-tôbô. Wa wokh ve naa, za a bo zhèñ nseng ñi, be ne a n'neng, a so den, be ne a lu, é ke ye kaa fam melu mebèñ, wa lere fulu dzé alé, amu kaa ngang. Donc ma bune ngang, éfiè ngang, é se ki naa ma kang wa, aa yili naa ma ko wong. Ma kang wa, aa yili me ne mbôbô. Aa yili naa éñe a yiène a tobe aval été, naa mbôbô bôt ba yiène a tobe angôs, ba yiène a tobe angôs, bo wôkh dzèñ ayong a ngèè été. Akiba, bi ye bera ke ôsu, nsili laa ô ne naa, minkôbô mia nge ki faa nkôbô waa, waa dzang-yang bong kaa faa kôbô ntum n'nen ye bitam, kaa faa kôbô mvèñ, kaa faa kôbô k'a, kaa faa kôbô bulu, bong baa kôbô fe mekè mi wôô naa a bere fe. Be ne bo ya a tsira naa minkôbô mia mi bera tobe nkôbô nkôbô wa bo bôt. Be ne bo dzam té ya? Adzô nkôbô a bune naa nkôbô wa lere aval môt a siman, wa lere éto moan môt. Éde é ne édedaa éban ayong naa moan a yông si a yông kaa. Ke ma ve mina ézizang akiba. Akiba. Mina mi ne va. Amu naa é sikôlô mia té ñi, a ne sikôlô aa ye ve naa nkobe ékang, nkobe nfam ô bo awu. Nkobe ékang ô bo awu. Donc, tsinane di té ôsu. A too ve naa, aval mia bo di, mi ta'a sughu a zen, ta'a sughu a zen, amu sikôlô môt té nfakh da dzô, a wule a nkôbô. Nges be bele be sikôlô. Fulasi be bele be sikôlô, Dzaman be bele be sikôlô. Ayong nye a nto a sikôlô ékang. Sikôlô ékang a yiène ki a bo naa bia ke bi bèè aval sikôlô a nges ba bo nye, nge sikôlô a Dzaman nge sikôlô a Fulasi. Ba yin yang ba bo nto fe va. Ba yin yang ba bo nto fe va. É ne faa alu adzô. Amu naa, é sikôlô waa, é se ki a bera boban ane melu mvus ma yebe, a mbaa bi ve bo ane, béé dzi ki wa dzô naa ému éñi ba ze bo ano, ano si, ano kaa. Moan fam niène a ku naa, éde nkane a faa dzô niène wa yen moan a so wa fakh akap fong bimo a nto a mbot. Ñe a lere naa a ke abaa. Moan minenga a ke bap a dzô naa a ke a kisin. Ayong naa abaa, é wa wokh bôr ba ke ba kômô, ya a ke ba bôr mam ba ke ba tiè, éñe fakh wa kôa ye été. A bo be kene sikôlô ya Fulasi. Amu sikôlô ya Fulasi a bo naa ba dzô naa a téé mowal muom, a ki mowal awôm, ba ze yeghe metang. A kôre mowal awôm, a ki mowal awôm a bebèñ, ba ze yeghe ôbèè-bèè. É sikôlô ékang mia ne mia tiè mam mesese éyong dzaa, éñe môt émen a k'a vem été. Ane ane me va dzô naa, Mbemba dzam! Mi bebe ne mi ta'a dang akum ye bo é sikôlô a bo naa aval té. Mbo fa na ane bi na dza da ndeghle ma abong di ayong me kuiyang ane me ze kuè na niène bong be é bôr ba sebe ôyô ba ze kuè dza wa yene naa mvam é ne dza a bo minenga bo fam é dzira ki da bo ngu'u naa da kobe ye kobe fulu asi ya ndèñ. Ni a mbo mbe wa ngo so wa a yi mekôbô, a dzi mekôbô fam mvemba bidjié da kôbô abo fam, da kôbô fam é lere fe naa ô ne vèè ô ne a dzaa. De ma bunu naa a ye bo akal naa nkôbô ô wu biè, ô wu biè sikôlô a ne édedaa mura éban. Ya faa naa mi lere bôr naa akal ézing a bo minkat. É bôr ba ken mengan ba fiang ba ze. Mam mese meté ma ve fe naa môr a bo akal añu. É ba bo mevakh nkobe dzang, nkobe ékang, nkobe fam. Ayong ayong é kuiñ afôô, bedzô be nga nô é bôr besese ba béé karne ma, béé karne kisoan ésese é mbôra a daghe ye ma ku minkana, é mbôra a daghe ye ma A lèè mengan mam meté ma ma vôlô. Éé, ya fe naa a bera ve ngu'u ébe moan ékang. Amu nkobe wa fe biè abong di, ya akal ôsoan. Bôt bézing ba wokh ôsoan abong di naa be kobe. Nkobe wa, amu nga kobe akal ézing é dzôm be vole ya akeghe, be kaa fe nye dzaa akeghe. Yu wa yiène naa wokh nkobe wi ôsoan. Naa ô yem a bo, wa yiène a yem mvum wa so ô vôm ô ne, naa ô tughan akeghe ô vôm wa ke ôsu. Éñe moadzang a mbe dzô bia dzaa naa bi so bizeng bi kui. Alu, fa bo nkobe wiè, amu dzaa ba dzaa ke a mbène Nke ô vôn. nke ô vôn. Wéé wokh éwuan me ne ôsoan ya. Bobedzang bézing ba wokh abé be ne ôsoan abong di, akal ézing a chercher ayong dèñ. Ye éwula. Ye éwula. Éde ma bunu naa, nga bo naa bia yemle naa bia be bo mvoa bi too afogho, ve, mvôr ésese a ye naa a tira kam éméñ. Éyong bia zu tuban, mvôr ésese a so é dzôm a bele. Nge é bo bevokh be so wô ôsu a momo ye mbe wa alé, ke nkôô ô ne deja ngura dzam. Éde, a bunu naa ébe nkôô abim me taa naa me ne adzô, éde alé. A Bi kôsô ya minsili bia ve da akiba. Nsili ényi ô ne naa, A kisoan bong ane biè bia sè mono. Me é nane vaa ane ñe be mana sè mono té, ôngum mbu wa kikui ô kare medzam ô bo de ya mono. Bia sili naa, A tsigha ma mini, bi ne bo aya ne be yem a bele mono, za aval mam bi ne kia bo ya mono é mam moan ékang a nge so a bo ôkua? A ne fe ndjié ya abong di. Ôkua a mbe naa niène wa ku môt, ô lôr nda, ô lughu minenga, wa bia boan nga, nge ô dang fe ngu'u, ô ku nga ntan, éñe a mbe naa. Ô ntoa bôt. Amu akum daa é mbe akum binenga, é toa fe akum boan. É mbe ki akum mono. Éñe é bong ba lere dzaa naa ékob-ôkôn. Ve, ma bunu naa, éyong ô ne moan môt, wa yiène yem naa mono a vole wa naa ô bo mam mézing éning. Ve, mono té aa yiène ki wa djié naa a buane si ba'am ôkômô. Ma yiè naa a bele mono a ntoa naa nga kuiñ wa dzô si ba'am ôkômô, ke wa dzi mebiang, wa wi bôt, wa bo mbibia be-mam. Kaa. Mono a ne ane ô ne afuiñ a bele, kaa naa ô ne kaa daghe yem mbeng. Amu bôr ba dzô naa mono aa se ki awu, mono a se ôkoan. Donc, a yem naa moan a yen wa vôlô, ve moan mbôt éñe tele ôsu, éñe vakh ngang. Ô ta'a kang mono, kang moan mbôt. Amu moan mbôt éñe a ve té mono. Ô ne afa ñing kang mono. Ô ne faa bime ñii Nzame a ve ve wa. Amu ng'ô daa ô kumu abuiñ, vaa ye a ye bo naa ô kuane ya éñii dwiè naa mono. Tsîn ézing a nga wu a dzaa metam éyong a bo dzô naa, Mono, mono a ne naa ng'ô daa ñeghe mono, ng'ô daa dzô mono, ng'ô daa béé mono, ô sughlane fave mono. Éde se ki ñe moan ékang a yen a tobo a yen akang, akang é mbu mbokh. Mono ñe a volo-volo naa éñi é bo ôyôm mono ntaane, se ki éñi wa yen a tele ôsu. Moan môt éñi wa yen a tele ôsu. Akiba dzigha nsili tang naa bi ye wa sili bia ke bia mana. Nsili tang naa bia wiè bura nda sikôlô ba yeghle nkobo, ba yeghle modo ya modzô me ya ayong ayong ékang. Bia kumu wa sili naa, Wa yen sikôlô té ya? Za ayôm mam ô ne bia dzô naa mevakh mézing nge me ne mbeng nge me ne abé bi ne ki bia kôm a sikôlô ékang ayôp? Mebane ma kikh da ayôp ôva. Mebane ma kikh da ayôp ôva. Amu éyong me va kobe naa mi ta'a béé dzam ane mvus aval ba bo ésikôlô ôva. Mi ta'a béé nges, mi ta'a béé é môr a va lere ñe naa a yen yang. Yen yang. Ayong ayong abo ntôô. A ne deja, a ne mbura dzam naa ô sim nté ô soo mina, amu ba yeghe dzam asese. Mi ta'a a bulane mvus. Ke ne mbeng, ane ma ye bo de naa mvôr ô yem ke ba bo de bekalare été. Song a ne mam sikôlô. Song da yiène a bera bo naa é ne fave akal biè. Aban mia yiène a vene meyong mesese me ye song amu a ne sikôlô, sikôlô ékang. A bo naa ayong wa kôre va, niène wa ke kuiñ si dzaman, Wa koan be dzam ne be dzam baa naa soo. É ndama, é ndama ba lè ñi, ye ke ndama nge té ngura vôm ézing, ke ña mana mina ne si sese ñi. Éde ma bunu naa, sikôlô aval mia bo di a tsini ôsu, a toa naa é sikôlô waa mi taa da vuèn a ne abaa, abaa. Amu éñe ayong da sum abaa, éñe ba tiè mam mese abaa. Amu abaa té é ne avaa naa éde é ne sikôlô. Abaa té éde é ne vôm ba kikh modzô. Abaa té éde é vôm ba lare melu. Abaa té é ne vôm Ba bo bivin e ba leçon aba que asete ke nya ni sikolo nga amu dzam ézing da yene ki ali mvus ene akal va akal be fam on ba le milan aba nge bolongo na kela alaba a be so munzi be munzi on ba li ba ko mvus awa so ba berwa bula no mvus ba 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 sikolo ni tana wa wa recopier leçon osime fa di te o mbere da ina emumbo e emma ba ti abava emma vena an wa yi emo wa yi mo mi yem ayo wa ze korva o me ke kui afanete aval ba valer na da bisi kan eledi inde bitira yi ma ya maken ayo wa ngo ye dimi afanete nwa bana amba mi la mi ya ba ayo wa ze kui afanete va Antoine quand Antoine a au maître comme de Flessi en pratique et théorie va y aba aba ayo me be bovo me kiki me wulo nsem aval val wa ba na e ba bo ndana na ke ye wa kwa hein wa kwa le donc ma bina et si kol mi va te aye na ke osu amu ngibi suve bonko bonko ya mu ka tili ni ane fo nkorva anza nfo na sikol te batiye amu agbimma be dim le mo amu bi di ki ma atili de sikolo an mbimbi azam o na ba ki me so na ke na lam na mone kam ayo ha ke nam ha ke ti nam na a ke bon buro so na mo na fa mo mo be mone sangi o kay no ngore fa nyen wa ke tu loru ko tamla yo nga bu no wa ba ki o kup alu alu be wa ye na brazo bo furiza yene o bula no mbus wa bula no mbus ba e mombo a wala to baba ai kamre di ki e kubu ba ki aben abala mama ben ngana a ka fa ku na ai kalere sa ya bonya sa na mo mba abedam e bo bo mana nga bo fa bo ki am asemere ti soso amu aye na keke e sa ngo okup ya bekin mama tuba yi be ke fa ba sikolo ga sikolo te aba enyi te o ogbode va anto ai te mo va wo ko gbodo ayo ka na donc sikolo te anilita mburata atina ni osu osu akiba biazi amana ali abi ansili mbo anansili saman ansili te wa abule kiwo anansili fo bia ben bi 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 kibete wa me ki mu ekulu be kuma esili na afa bia mi abi yamana na wona bia sa et on se belle Milan wa nyo ko bia mama e ma nyonga avala vi mingenan mi to bon ane mingo somia bonyin ane mingo luan et on se se et on me yon bole zam wa ka nyonga yon ngai bole zam wa akadwa e enyinda wulumia avamita vaji moja mojen wa bo mabino ngumumbu ka mono nya ba mimi ki mono bi election bia bo Gabon ano wa ko wa gida me nyonga et on ka wa gida atete mbazo bia na ke non to assemblée départementale bitam bia kuma silena atila mamini bono baya bon ngi fo ane bie bono bino baya na bibere minanga o bie e minanga a to ya bie e minanga a nyi bie É minenga a kama dzaa ye é minenga a kama ayông ayong ôvoo zu alu. Te mbiè da dzô bibuk bi lal ayôp. A ne ntsili ô ne adzit. A ne fe naa Ayong wa kôrô kikiri é ne wa kuiñ a nda bôr dzèè. Maa ye ki nge môr ézing a kuiñ naa, ma kui faa atan va bong di, ma ke ma dzeng minenga ya alukh. A boban ane dzam ôfiang, ye nfa bôr da dzô naa, Ô lang afiang, ô kôran. Bobala ti. Bobala ti. Édi ne ôsu nda ya n'nôm. Dza bo amu ô dzô va naa mimbu a mbo mbu mbokh, ma bo mimbu me ne se ki mintèñ kaa dama. Ba dzô é minenga a se ki alu, a se ki minenga, amu naa ayô bele minenga da vônô ô bo adzit, ô bo mam môt, ô bo fe naa é bôr ba va bè wa, éñi é bo akaba ba akî é boan bebèñ. Éde, a dzir wa wokh di naa fam minenga a ne abuiñ été. Me minenga wiè, mi se ki bemban, mi se bemban, mi ne naa mia lat naa mi bo dzam daa. Éde, é minenga wom, éyong dzam é ne, da ye be lèè minlang. Ana, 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 a dzô ma aval a siman, éñe a dzô ma naa, ana, ana, ana. É dzam me ne mina dzô mina bôr é ne naa, ôkua a mbe naa, béésaa ya beñiè ébe be mbe be tobe wa ô ne fam ke minenga nga, be wôre minenga éba be mbe be tobe wa fam. Melu meté, é maa me mbe me tobe yoo, é maa me mbe me tobe yoo, amu é ma faa mina bôr ya bong di boan bam, melu meté maa dang ki faa tobe. Me ne mina lere ôyôm moan dzam. Me min me djiè, me va bele adzaa. Me zu ma vem kaa a yem ventilateur. Éyong té ma ke lughu ngoan ye mesomo, ñe a ve bele a climatiseur été, amu bi va tubane besikôlô. A bok besikôlô. A mban a lôr a sikôlô, a nong café kikiri, café au beurre. Be ka tele a sikôlô, a so a gbè'e climatisation. É moan fam bèñ ba va tuban ñe a va bele ôvôm a mba'ane ventilateur a ventilateur ñe a dzi dzôban ya môs ézing. Minenga a so ôvôm ô furu mefup. Fam dza da so ôvôm ba dzeng. A va yirane naa a kuma ye ñe a kuma faa ye bele climatiseur. Nge be ka tuban besikôlô, be bo ngaa ya n'nôm. A ne a ndzukh dzam ô. A ne ndzukh dzam. Éde betare be mbe bé dzô naa, N'wiñ ñi, moan ébaa, moan ésaa bèñ, é moan wèñ, ye amu bia wô'an. A bo fe naa, é ngang ô va tiè de va, niène moan minenga a ye bo ébiran ke ésaa a gbi mvam nga. Ému, bong ba fa tugha naa a wokh béésaa ébe ba lep a lep. Nga bera fa kuiñ naa, éñi ba lèè naa classe sociale, be se ki bevokh. Da poser fe mina bo problème abuiñ melu abong di. Ô ne fe a yem mais ña a ve bere a va climatisation été éyong té ô ye dzô naa wa keghe ô kôm bitôp ama me ñing a ke dzô bevoo é ne naa A ku nda long. A ku nda long ye ô tsira a kisin é naa é dzam ô. Éde naa mam meté ma tobe fe a bebe fe ô bo ne naa é môr a ne yebe naa minenga wa lere ñe adzô ye bebela me me ne bôr été, éyong daa yebe é bôr bam. Ma bi naa a ye boane me ne ya, me ne mina aveu, nge ki a dzô mina da boan da ve naa ôyôm mane alughu é boan da ke da wulu amu bia wôane a zômô a dzibi. Wa yiène a zômô nyô nga nga a yiène fe wa zômô. Ñe a dzibi, ñe a dzibi fe wa. Kaa ki a boane ñe a bo atsang, a kaa kèn nseng ôsese. Amu ñe naa wa dzeme, éyong bôr éñi ye ñe a ye faa dzemban. Éde me nga sughu évaa ya dzô naa, Zama ñe a yiène faa tobe Été. Nsisim été été. Nsisim été été. Amu éñe a ve naa ônôm ô bo akap ma bo ayông ayông. Akiba. Bon, bia ve bia ve akiba a tse mo mine. Anto ve info.